Kw'igenekerezo rya 15 Nyakanga 2025 umwaka w'ishure w'ibihumbi 2025 ushira 2026 buca utangura. Imbonesha kure yanyu ya Look Media yarishikiye ku mashuri agiye atandukanye hano mu gisagara ca Bujumbura kwirabira ukungene ibikorwa byo kwitegurira umwaka mushasha ugiye gutangura vyifashe. Abarongozi b'amashure atandukanye hano mu gisagara ca Bujumbura twagiye tuganira baratubwira ibikorwa barimwo muri kano kanya n'ukungene biteze kwakira abanyeshure muri uno mwaka guca utangura. Itangura ry'amashure ry'uno mwaka twebwe kuri no shuri twararyiteguriye mu vyerekeye ibikoresho vy'ishuri, mu vy'uburaro. Ku vyerekeye ibikoresho vy'ishure twatanguriye mu mashure aho abanyeshure bigira, turaraba ko intebe zikwiye, turaraba ko intebe zikomeye, hanyuma zidakomeye bariko barazisubiramwo, hanyuma kandi ku mwaka uheze usanga hariho izononekaye ku buryo badashobora kubandanya bazicarako, izo nazo twarazisubirije na nshasha. Ibitabo navyo nyene bigenda birasaza ku mwaka, ivyari vyarashaje twarabisubirije na bishasha. Hanyuma tuca tugenda muri laboratoire aho nyene dusanga hariho ibikoresho bimwe bimwe bibuze, ivyo twashoboye kuronka bivanye n'uburyo dufise navyo nyene twarabiguze. Ku vyerekeye ivyo bafungura, uwujejwe kubafungurira ekonome yararavye ivyo boshobora gufungura mu minsi ya mbere, naho baryama isuku naryo nyene turiko turarikora mu gupompa ibihere, kuko usanga hari igihe haza haraba ibihere bije mu mpuzu abanyeshuri bazanye. Ese uburaro bw'abana babigeme gusa, twarateguye aho bazorara, haba ibyo bazoryamako, ivyo byose imyiteguro twarayihejeje. Ikindi naco ni ivyerekeye ibibanza bazokwicaramwo mu mashure, mu birasi. Twaramaze gusubiramwo intebe bazokwicarako, murazi yuko hari igihe bishika ugasanga hariho zimwe ziba zarononekaye, turaheza turasubiramwo ibibaho bazokwandikako, n'ibindi bikoresho vya nkenerwa turiko turavyegeranya. Umwaka w'ishure ugiye gutangura turiko turawitegurira, kuko bwa mbere tubanza kuraba ibibanza dufise, intebe dufise, abo tuzokwakira, abo twahorana bamwe bimutse n'abahitiye, n'abo tuzokwakira bashasha ingene bangana. Turiko turagerageza dusukura amashure, hanyuma ayo mashure tuje kuyasukura, hariho intebe zavunaguritse nazo nyene turiko turaraba ingene twozisanasana, kuko turabona ko dufise ubukene bwazo. Tugomba turabe ko twosanasana izihari kugira ngo naho nyene turabe ko bazokwicara gutangura naho batabicaye neza, ariko bashobore kuronka aho bicara mu kwiga. Turafise ikibazo cane mu myaka y'ishuri shingiro, mu w'indwi, mu w'umunani, mu w'icenda twama turonka abanyeshuri benshi, ku buryo rero ibitabo tubona ko tukikiri ikibazo, biracari ikibazo. Duheruka kuronka ibitabo kera cane, kuvuga n'ibihari bisa n'ibiko birasaza. Abayobozi bagiye batandukanye twashoboye kuganira barahuriza ko ku bukene bw'abigisha. Nukuri ubukene bwo turabufise, uko bikose ndazi ko ndavye ndabona ko dukeneye niburi abigisha bashika nka 6 canke 8, kubera ko hariyo ibisate bivyaje vy'indimi, ibiswahili ikirundi coco nijanye, igiswahili n'icongereza. Urabona ko ari izo ndimi tutari tumenyeye zinjiye muri enseignement vuba. Abigisha baracari bake bavyigisha. Ni ukuvuga usanga dukeneye, ndazi ko dukeneye nka 3 canke 4 bo kwigisha ico giswahili n'icongereza, kuko usanga bafise amasaha menshi abigisha ivyo vyigwa. Ikibazo c'abigisha kiri hose, kandi no hano kwira kwa rino shure ico kibazo turagifise. Iri shure risanzwe ari ishure ryigisha ubuhinga, les sciences, ariko hariho abigisha batari bake badahari. Umwigisha wa biologie, umwigisha w'ibiharuro, umwigisha wa informatique, umwigisha wa physique, umwigisha wa chimie. Murumva yuko abo bigisha babura atari bake, ariko sinabo bonyene. No
no mu myaka y'ishure shingiro hariho abigisha bamwe bamwe babuze, twarabasavye turamaze kuronka umwigisha umwe azoza aje kwigisha indimi, abandi turacabarindiriye ntituramenya igihe tuzobaronkera mugabo turindira twizigiye, ariko hagati aho tuguma twikora kubatanga kivi, kubakutsa kivi. Mumenye yuko abanyeshure bazoja mu mashure y'indaro basabwa kuba bashitse ku mashure y'indaro kw'igenekerezo rya 14 Nyakanga uwu mwaka nyene.